Mông anai kâo kơ lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdung, tơlơi yit lĕ biă, ruă ruê mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mơnit mông biă tơm lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta hmâo tơña. Rĭ kơmơi truh anih ataih ƀôn kơbưi anai, kiăng thâo bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla tơña, yua hơget tŭ yua tơ gih, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Bruă ƀu thâo laih ôh, ñu lĕ, laih dơ̆ng ƀing ih lĕ hmư̆ lĕ sa pơsua khua. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, kơmơi kiăng ruă ruê mơ̆n kơ tơlơi anai, tơlơi pơsua khua, ƀôdah kơ tơlơi kơmơi đuaĭ pơ adih, ƀôdah bruă anai ñu ka ƀu thâo laih ôh. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla hmâo mưč, hmâo ñik ñak kơmơi. Anŭn kâo bơni kơ ih mơ̆n ayŏng adơi plơi pla met wa, kơ ih nao tơña. Mơi thâo tơ ih tŭ plă tơngan arăng lĕ, laih dơ̆ng mơi thâo mơ̆n tơ ih kơƀah, laih mơi thâo mơ̆n tơ ih mŭt hĭ akŏ Yuan, tui pơhiăp mơsĕ hăng tơlơi tơña kơmơi. Anŭn kâo kiăng tơlơi čun biă tơlơi rơtlê anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ih lĕ, ƀing ayŏng adơi met wa ta pơsua khua. Tui kơmơi ƀuh lĕ hmâo pơsua khua kơ ƀuh lơi ôh. Ră anai či ƀơi khua ta, khua ta lĕ ană ƀôn sang met wa. Khua ta ƀu djơ̆ tŭ pơ Mi, tŭ Prăng, tŭ pơ Thái ôh khua. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ anŭn lĕ. Tơlơi bruă mă ih thâo laih, pô ƀơ̆ng, pô mă bruă hlơi prŏng. Anŭn ih thâo. Jing kơmơi pô, ayŏng adơi met wa ta, mơi hlŭn kơ ană ƀôn sang. Mơi lui kơ tơlơi djai mơi, mơi jao kơ tơlơi djai. Mơi kiăng pơhơdip kơ ană tring plơi pla, ƀu djơ̆ mơi khua pô adih khua pô anai ôh. Anŭn anai pơhmutu pô ƀơ̆ng hăng pô mă bruă. Pô ƀơ̆ng huă adih ñu mơak. Ană ƀôn sang kơ ñu mơak. Pô mă bruă pô anai djai. Pô anai tơnap, pô anai rŭng, pô anai glan. Tơ kơmơi pô, lu ayŏng adơi plơi pla. Ƀu djơ̆ hơčô kâo ôh, lu ayŏng adơi plơi pla tŭ čar Mi adih mơsĕ mơ̆n. Anai lĕ ƀôn sang. Anŭn anai tơlơi ƀing hmư̆, ƀing ih hmư̆ hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ. Kơmơi đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Thái, kiăng ngă khua, kiăng pơtao hmâo. Tơdah ih lĕ mơi kiăng ngă khua, ƀôdah kiăng ngă pơtao, yua hơget ƀing gih ƀu đuaĭ lĕ? Yua hơget ƀing gih ƀu ngă khua lĕ? Yua hơget gih dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tơ ur kâo čŏk hia kơ Yuan čăm piêng tơ ih. Anŭn yơh. Mơi đuaĭ, mơi đuaĭ yua tơ ih. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ sang anŏ kơmơi pô, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ ayŏng adih wa anai, mơi đuaĭ yua kơ ană plơi pla, mơi ƀu kiăng lĕ Yuan ôh. Yuan pơdjai ană ƀôn sang ta djai lu, mơi anai djai tơ mơ̆ mơi anai, tŭ rơngai wĕ. Rơngai gih kơdih tơ ih kơ ngă khua mơ̆ ta, ană biă tơ ih, ană čô tơ ih, kơnung djuai tơ ih. Mơi găp tơp ni, mơi tơngă, mơi tơngă. Pă mơnao tơ dŏ mơi ngă yơh. Yua dah lĕ mơi thâo, mơi hơdip lŏn ala anai, hơdip jing jai, ƀu hmâo hơdip hăng lăm. Anăm pơmĭn ôh ta hơdip lŏn ala hmâo sang lah, hmâo rơdêh đĭ lah, hmâo prăk meh tăm ak, hmâo lŏn ala anai hơdip jing jai đôč, brơi tơ ih thâo. Lĕ ƀing đaŏ ih thâo kơ tơlơi anai. Khă dah ih pơdrŏng ka dih ka anai tơ mơ̆. Hmâo sa hrơi Ơi Adai iâu kơ ih. Hơră jrum sĭt sum ih kăn tui djă pơ lơi. Yua anŭn mơi hluh kơ bruă anai, kơ̆t mơi jang jai mơi hơdip mơi ngă yơh. Kơ̆t bruă mơi thâo mơi nao yơh. Yua dah hơdip mơi anai ƀu yôm ôh, hơdip lŏn ala anai. Yua dah mơi ngă anai lĕ ngă yua kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ mơi ngă yua kơ mơnuih ôh. Yua dah mơi đaŏ, rĭm čô met wa plơi pla đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, met wa khŏm tuan, djai laih, djai yua kơ ană plơi pla. Ră anai mơi ngă, brơi jing hĭ bruă ñu ka ƀu jing lĕ. Brơi pơleh hĭ ană ƀôn sang ta tŭ čar hmua tŭ čŏk hia. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi ră lĕ hăm thưr kơ abih bang met wa, brơi tơ ih ƀuh. Klă kơ bruă tơlơi tŭm klŭng lŏn čar. Laih dơ̆ng lu mơnuih tui duah kơ bruă kiăng tơlơi rơngai samơ̆ ƀu khĭn ngă ôh. Tơlơi ngă hơget, yua dah ñu pơmĭn lĕ anŭn ñu jao Ơi Adai ngă. Ñu kơnơ̆ng đaŏ laih. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tŭ ñu pơmĭn lĕ jing yang sat plư tơ ñu laih, Đảng Cộng sản Việt Nam mlĕ kơ ñu laih. Ih lăng yơh, abih bang mơnuih. Hơnai mục sư, mục sư tăm yơh ƀlŏr. Pô pơtô, pô pơtô tăm yơh plư. Hơnai pơ Việt Nam hơnai kâo hmâo lĕ ôh čar kơ ñu. Met wa ayŏng adơi kâo dŏ. Kơñăm kơ lŏn ala Việt Nam ta hơnai ƀing Yuan lĕ hơnai hiư̆m pă. Ƀu hmâo nao ngă kông lan ƀing ƀu hmâo đaŏ. Nao ngă kông či lan ƀing đaŏ lĕ đa pluh thŭn, čô pluh thŭn ƀing anŭn, plư ƀing anŭn yơh. Kiăng mŭt đaŏ tơpul anai kah sĭt, đaŏ anai kah kơnuk kơna brơi. Anŭn mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, tơlơi đaŏ kơnuk kơna ƀơi, hmâo kơnuk kơna brơi. Kơnuk kơna tơlơi bruă lŏn ala, brơi tơ ta thâo, thâo ƀuh met wa. Bruă lŏn ala kơ kơnuk kơna. Ƀu djơ̆ bruă kơ tơlơi Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna hŏk mơak, tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna brơi, tơlơi đaŏ anŭn đaŏ lŏn ala, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Tui ta ră anai ƀuh mơ̆. Đuaĭ čar čruk, đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai, ruă ruê hăng tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Yua hăng ñu ƀu brơi tơlơi đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ kơ kơna hiư̆m pă ih thâo kơ đaŏ ơi kơ kơna. Đaŏ kơ kơna anai hlâo kơ mŭt sang jơnum iâu laĭ kơ đảng Hồ Chí Minh ñu hlâo. Ñu laĭ Hồ Chí Minh hăng Yêsu ayŏng adơi ñu laĭ ƀuh yơh. Tăp năng ñu dưm mơ̆ng sang jơnum ñu dưm bức tượng Hồ Chí Minh anŭn. Laih sem gru đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆n, ih ƀuh yơh. Ñu dưm. Tăp năng ñu laĭ iâu laĭ mơ̆ng sang jơnum phŭn tăm yơh. Anŭn brơi ta thâo krăn anăm čruk čơlen ôh. Abih bang ayŏng adơi plơi pla. Đaŏ khŏm dŏ krăp lăng. Yua anŭn kơ mơi tơ ih ñik ih mưč, tơmơ̆ mơi hmâo hil hmâo nač ƀuah tơ ih ôh. Yua dah bruă tơ ih ka ƀuh. Tơ kơ mơi pô kơ hmâo ruai ruai laih. Kơ mơi kơnơ̆ng ngă bruă đôč. Prŏng khua pơtao tơ ih kơ. Mĕt wa khua mơtuan tơ mơmi ƀu djơ̆ yŭp sŏk khua. Ñu ngă bruă kiăng pơjing. Ñu ngă bruă kiăng kơ truh, ñu ngă bruă kiăng kơ rơngai. Khă dah ih lĕ wa mơčăm tŭ, ƀôdah ih duyên ƀu dăp tŭ, ƀôdah ơi mơtuôt tŭ, ƀôdah lu mơnơ̆ng kơ tơ̆ng. Tơmơ̆ samơ̆ tơ ñu kơ mơ̆ lĕ dêh, kâo kiăng ngă khua wê mơnăn lăm čar Tây Nguyên hmâo. Kơ lĕ kâo ngă bruă jing pơala brơi kơ ană ƀôn sang. Yua ană ƀôn sang ta ñu ƀu kiăng ngă ôh. Ană plơi pla ta ƀu kiăng ur ôh. Ană plơi pla ta ƀu kiăng nao ôh. Ană ƀôn sang ta ƀu kiăng pơgôp ôh. Yua anŭn kơ nao brơi, ngă brơi. Tơ kơ kâo pô anai. Lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái ta ƀuh. Tơm pô kâo mơnuih. Yua kơ ƀu kiăng hiăp ôh tăp năng čŏp ñu rup ñu. Lĕ mơ̆, ƀu khĭn ôh. Lĕ hlâo čơ mă rup mă tơña kâo pơkah hlâo. Vi phạm luật quốc tế ñu lĕ ñu. Yua lĕ ñu prŏng mă ñu anŭn dih, mĕt wa ih ƀôn sang. Tăp năng ih mă djơ̆ ih kuai djơ̆ rup ñu anăm lăng anăm tăng ôh, kơ ñu thâo, ih ƀuh. Ñu anŭn yơh, yua dah kơ̆t lĕ. Ñu anŭn rai kơnơ̆ng kiăng đuaĭ pơ Mi, ñu ƀu thâo ôh rai kơ ñu rai kơ Ơi Adai mă tơlơi bơngăt ñu, ñu ƀu thâo ôh či. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu mĭn lĕ ñu truh pơ Thái kiăng nao pơ Mi. Nao pơ Mi mă bruă kơ Mi hmâo prăk ih Việt Nam, čem đảng Cộng sản tơ̆ng. Đảng Cộng sản mă prăk kơ ñu anŭn tơ̆ng, čăm ping mơ̆ ană ñu djai kơnung djuai ñu tơ̆ng, ñu ƀu thâo ôh lĕ. Anai nŏng sa. Nŏng kơ mơi tŭm kul kơ tơlơi jơlê pơhiăp tăm tăn, hăng tơlơi mơdah, ƀing ih anăm čruk čơlen ôh. Laih dơ̆ng anăm mưč mač ôh mĕt wa ih ană ƀôn sang. Tơ kơ mơi pô, mơi ƀu djơ̆ khua pô lơi ôh, mơi pô mă bruă đôč. Tơpul ta mơi mĭ ma hmâo tŭ sa boh sang. Mĭ ma đôč mơi. Pơ tơlơi ƀơ̆ng huă, ană biă dih. Hiam klă ƀơ̆ng đôč. Ñu hmâo mă bruă hmâo ñu gơ̆t ñu. Kơnơ̆ng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hmâo asơi huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng ñu. Hmâo ƀañ ƀơ̆ng, ƀu hmâo asơi ñu ur, ƀu hmâo asơi ia ñu ur. Kơ mơi, jing tŭ pơala bruă. Wơ̆t tơnap, wơ̆t laih, wơ̆t djai, wơ̆t ñik ñak, kơ mơi kơ mĕt wa. Mĕt wa ayŏng adơi, ƀing hơčâo kâo anai lu ayŏng adơi plơi pla ta. Đuaĭ čar Mi dih, djăp čar. Mă đuaĭ kiăng mă bruă, ƀu djơ̆ mă đuaĭ kiăng mơdrŏng ôh. Hlơi pô ñu lĕ đuaĭ mơ̆ng Việt Nam, truh pơ Thái, truh pơ Mi lĕ kiăng mơdrŏng, anŭn pô ñu mă bruă kơ Yuan kơ. Ñu pô ñu ka thâo lĕ, hlơi ñu jing. Yua anŭn yua ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni kơkuh bơni ta ƀăn lăn ala ƀing ih sem lăng hăng tơlơi rŏ glai. Brơi mơtam mơtam anăm ƀôn sang Dêga anăm čruk čơlen. Ih tŭ čang rơmang, brơi ih thâo gir, ƀing ih anăm mưč mač kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ôh. Mơi ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng ngă khua, mơi ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng ngă mơtao, mơi ƀu đuaĭ kiăng mơdrŏng ôh. Mơdrŏng tơ lŏn čar pô mơdrŏng. Tŭ čar arăng anai hĭ mơdrŏng, ih ƀuh. Sang ih thuê mơ̆n anai, điện ih thuê mơ̆n anai, ia ih thuê mơ̆n anai. Jơlan ih rŏk ih thuê mơ̆n, thuê sang ih tŭ čang pô ih thuê mơ̆n. Mơ̆ thuê sang ta tŭ. Tŭ čar arăng tăp năng djai, lŏn ih dơr ih blơi mơ̆n mĕt wa ih ƀuh yơh. Sĭt hmâo tơlơi mơak, djơ̆ mơ̆n anih mơdrŏng, djơ̆ ôh. Yua anŭn kâo pô anŭn grăp mơnit mông, čang rơmang kiăng hăng tơlơi rŏng mă bruă, lĕ kâo păt lĕ lŏn čar pô, tơlơi yôm mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơlê biă bơni ta ƀăn lăn ala mơ̆ng mơnit mông tơl mơi mơdung đĭ kơ tơlơi jơlê anai.